Делахь, Ӏела, дуьненан гатталла шена, дуьнен тӀехь аьтту ца хуьлу шен аьлла, турпал Ӏела жима стаг веача, Ӏелас дагардира боху цуьнга. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀа ма ца вуьжу хьо, элира боху. Ца вуьжу, Далла Ӏибадат до ша, элира боху. Хьайна баккхий нах хьалхавуьйлуш, лерам боцуш, гӀиллакх доцуш маца хьо вац ша аьлла, тӀаьххьара дагардина, хьайн дена, нанна доӀа деш ву аьлла хаьттира боху турпал Ӏелас. ТӀаккха цу меттехь жима стаг: «Йо, Раббана, ма дукха хан ю-кх ша шен дена, нанна доӀа дала», — элира боху. ТӀаккха цу меттехь турпал Ӏелас элира боху: «فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано олуш хезира хьуна шена боху Ӏелас. Делан Элчано олура хьуна, шен дена, нанна доӀа дар дитина хилла волу доьзалхочунна Дала рицкъанца гаттийра олура хьуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима замангахь ши хӀума хьалаца, везан Дела, сан даханенах къинхетам бехьа, гечдехьа алий, хьайн да-нана АллахӀе дехьа аьлла турпал Ӏелас. Дела реза хуьлда, Дала къобал.